Bueno, dijo, aquí en la comunidad Chichu, en Escuela Nelson Torres Arroyo, y hemos organizado a nuestra familia para rehabilitar a mi esposa linda querida que se llamaba María Elena Sihuaña Espín. Estamos toda la familia reunida aquí, entonces para verse que enviamos para mi hijo a Estados Unidos, para verse que le damos una gran bendición a cada uno de nuestra familia, para verse que Dios le proteja a cada uno de ustedes, mi hijos, mi hija, que no se preocupe, estamos toda la familia reunida aquí en la comunidad Chicho, entonces para seguir continuando con el siguiente programa. Y seguimos continuando y hasta pronto, mijo. Adelantamos más y más pronto estaremos comunicando pronto. Chao, que Dios le bendiga. Eso, eso, eso. Sí, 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 sí. San, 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 bang. Puro bobida Puro bobida. Chaypi kawsanka puro bobida. Bobida y tío César Almatisra apagarkachin. Tantankichik, tantankichik, hala. Tantanki saquillo mana lluktirka. Mitska, mitska. Asado, asado. Kay kaspiwan, pushkana kaspiwan. Kay kaspiwan ukuta kachish ñukaman alzabay kay chay ladokuna ishti esquina papi kay kaspiwan kay kay. Kaspi puntishka kashti yaykunkari atuq afectado kankari. Na, bloquekunata churash chay hawa chakatachishkami tiyan. Largo waskata, waskata kachashun. Ari waskata patash kuchun kachi papito waskata. Kuch, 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 kuch. Waska, waska. Waskamanta kaymi Waska chursan, kay tabla chursan. Eso, papito, eso, eso. Chaymi china chutana waskata kachana kaspi largo lakshmi chay puntawan churachirichik. Chay chawpi chawpi. Kay, kay. Kay. Llegamos en Panteón Rodyapamba. Estamos para trasladar. ¿Por dónde es? ¿Dónde estamos camino? Casi, casi contamos en camino de Rodyapamba.